Yes, wala. Rebound kay Obi. Pulling Jay. Wala. Obi, wala. Number 7. Idol. 14 second shot clock. Steven Camacho. Nagmamayali. Ang galing naman yun. Number 4. Buena mano. Barba. Pass to Camacho. Pass to Obi Fly. To William. Uy! Ito na! Wala! Ruwanobi, wala! Yes! Ito na! Wala pa rin! Wow! Obi! Pasok. Nashare mo na. Nashare. Pangalawa, pasok pa rin. 29 in favor of Violet. Obi again. Back to Jess. Easy basket by Jess. Oh, wala. Tayo na. May sakot. Wala. Ito na. Alvin. Nice pass. Jablock. Wala pa rin. Basket. Kuya Edwin. No good. Alvin. Tatali. Napikis ka. Hey. Okay, last shot. Stop. Seven. Wala. Obi line. Ito na. Diretso na. Steal. Basket. Jess Camacho. Easy basket by Camacho. Wala. Albano. Air ball. Free. No good. Uy. Grabe ko sa ulo. 14 second shot clock. 11. Pass to Barba. Pass to Wilbex. Foul. Second free foul. Albano again. Umikot. Ay, Obi! Kuya Vince. Easy basket.
50 seconds. Hindi pa ako umuwi sa amin. Hindi pa ako umuwi sa amin. Sa one week off sa MOA. Spotify yun ba? Basket count. Eto na, pasok na yan. Lumang pa rin.